I was lost on a winding road, nowhere to turn, no place to go. I was broken, I was blind, chasing dreams, wasting time. Every step was sinking sand till you reached out your mighty hand. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. Through the rain, through the night, You were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me. Oh, God found me. Through the rain, through the night, You were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me. Through the rain, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love will let me be. Let me be. Oh, God found me. Oh, God found me. Through the rain, through the night, You were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me. Through the rain, through the night, You were there, my guiding light. Now I stand on solid ground. Grace has turned my life around. Oh, God found me. Amazing grace, how sweet the sound. I once was lost, but now I'm found. God found me. God found me. Don't date today 26 ne? I-check out time yenu yini? Okay. Anna breakfast mas. Nithini ngena breakfast? Iqala bani i-breakfast ne? Ndihamba ndodwa but isister yam isendlela. I think no uzazibhukhela yakhe room. Amagama wethu ke abufana. Ndinguthando noluthando. Ndinguthando mna kunoluthando vithi. Yes, ndinguthando mna. Then yena abe ngunoluthando vithi. Yes. Guys, molweni, i-date namhlanje 26 ka-April 2026. Ndise-King Williamstown. Ndise emtshatweni. Unikezile ne? Oh, okay. Mandihambe ndiye phaa. Thank you so much. Ndise-King Williamstown, guys. Ndise emtshatweni kaThabitha. Tabitha Busani. Oh, yeah. I'm quite shocked and noba ndizawukwazi novloga because it's a private wedding. I will see if ndiyakwazi uvloga ndifaka eziphi ndawo. Oh, okay.
ndiqhawulwe yi-call. Ndizawulala apha. Zipast 1 already. Esendisuka kwivenyu bekungekaqalwa kungekafiki nabantu. So ndabe ndizobhukha indawo yolala. So ndizawulala apha Sunshine. Sunshine King. So yeah, I think nolithanda uzawulala apha unless ke uyawacinga otherwise. Yeah, masambeni. Nansi indawo endizawulala kuyo. Ndizawulala apha. Ndizawulala apha. Hayi ke ndileqa guys, sandifowunela. Yo. So ndizawulala apha Sunshine what Sunshine Guest House because umtshato bemele buqala ngo-1 awukaqali, and 2 even if buqale ngo-1 bendingenokwazi udrayiva ebusuku because andiboni. Yeah, mandileqe kwivenyu ndiyotshekisha uba into ithini kodwa bengekaqalwa ngoba ndipha. Masambeni man. Andikho sure noba ndizayifaka nale clip or le vlog on YouTube, I'm not sure. Kusafuneka ndithethe lo mntwana andimhle senje uba buhle bam hayi ndimhle shem senje uba buhle bam bona abunanto baba yini. I was lost on a winding road, nowhere to turn, no place to go. I was broken, I was blind, chasing dreams, wasting time. Every step was sinking sand till you reached out your mighty hand. Oh, God found me, pulled me in, wiped away my every sin, gave me hope, gave me peace. Now His love won't let me be. Oh, God found me through the rain.
God is restoring the blessing of family. Amen. So, zintathu ke izinto. Ithi God restores order. So xa restore order, restore laa nto uThixo wayenayo engqondweni yakhe. Before sibe thina umtshato siwenze le nto sifuna ube yiyo. Before thina in fact sumoshe to a point that kukho abantu abathi nawuze tshata. Before sibe thina siwenze yayindawo yesoro, yayindawo yokwaphuka, yayindawo yoba ungakhe ubulawe nakuyo. Ikhona iorder kaThixo, lukhona uhlobo uThixo awathi xa ejonge emhlabeni wathi phambi kokuba ndibe ndenza ibandla ndicela kuqala siqale kusapho, kodwa usapho ndifuna luphume ne-offspring. Ndizawuthatha abantu abatshatileyo, abantu ndibadibanise indoda nomfazi, ze aba kubo kuphume the godly offspring. Uthi xa ethatha kwincwadi kaHabakuk uthi ndandikhona, incwadi yokugqibela Malachi, uthi xa ethetha kuMalachi chapter 2 uthi xa ethetha uthi ndandikhona xa niwenza umnqophisi. Ngomsumfundisi uzawusilisha into egqityiweyo kokwenu namhlanje. UYesu uzawube emile siphe, uYehova Thabitha uzawube emile esithi ndilingqina lanento izawusilishwa ngumkhonzi wami emhlabeni. Ngoba uThixo uthi ndibalingqina, ze nithi xa nidiniwe le nto nikhuphele ngaphandle nenze yenu. Yet ndilingqina ngoba uThixo kukho i-order siphe anayo engqondweni yakhe. Athi umfana, this is the bone, Lord, lithambo lamathambo am. Athi inyama yenyama yam. Xa umjongile elithambo, xa ujonge i-ribs, uhlobo ezime ngalo, ziyakufihla, ziyakuprotecta, ziprotecta the vital organs. Xa yelithambo akaphuki nje nanjani na. Yiloo nto uba nekhala xa ubona abantu be-abuse abantu abangomama, uzibuze ungene kweyiphi level of abuse for this woman to break, ngoba ithambo aliveli lophuke. Kufuneka kube kuphi impact for ithambo lophuke, ngoba limele kukunika instruction. Umntu, ndithetha kamnandi ngumuntu owenza i-anatomy. Umntu lo ukuze akwazi ukuma kufuneka amathambo akhe abe endaweni right. Nalithambo lamathambo akho, nakuntu ozawunika i-structure, nakuntu ozawuprotecta. Athi xa ethetha u-Ezekiel athi a woman shall surround me. Ndifuna uyazi lo uzawuprotecta, kodwa nawe usuwenzeka kwindima. Thank you. God is restoring order. Amen. Kumfazi nendoda. Amen. Le nto siyibonayo apha yile nto ifunwa nguThixo. Yeah. Nenza icebo likaThixo. Amen. Order. A man and a wife. Yaphucuka i-order. Futhi onke xa efika uSathane ingekho indoda. Siphe, please be present. Being present doesn't mean usebusweni bukaThabitha, but being present is being present not only physically, emotionally, mentally.
psychologically, and otherwise be present. Ngokuyazibuza sekwaphuka i-order nje kaThixo ngokudibana ngoku nabantu sebetyhola kuthi kwamoshakala into okuthiwa ngulo mfazi ebephi u-Adam fanele ukufazi angalukuhleki ebephi u-Adam fanele inyoka ingangeni. Namhlanje uThixo uzakubuza uke kwenzeka into empilweni kaThabitha athi uphi Adam. Yile nto kuzothi noba kwenzeka ntoni, be present. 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 Amathixo siyabona impilo ayazi umuntu wokuqala because you are resourceful, you are present. Kukho into endayithandi ethanda kwenzeka athi abantu hayi amadoda amaXhosa condimitheni. Ndiyamazi mna uThixo is restoring that with you. Amen. And is restoring with the marriages that are here. Urestore laa nto abantu. Do you know kukho abantu abathi hayi mna bhetere ndiyotshata nabantu bokufika. Yo, betungasenze loo nto. Hayi kanti uzungayithethi Akhona nyani. bhetere ndiyotshata and akho nto imbi xa nithandana naxa into kaThixo, but ikhona into embi xa ukhomperisha uthi amadoda amaXhosa anje bathi ke xa bethetha kweza circles zoomama kuthiwa hayi mani kaloku bona abayikhuphile bastinji, and njengoba bestinji nje abekho abayithathi indawo yakho. Simbe uzoyithatha indawo yakho. In fact uzobonisa into yobana akho kwanto injalo kwesi sisizukulwana sakho, that as men and as Xhosa men we are present. As Xhosa men we are able to provide for our families. As Xhosa men asibaleki responsibility. As Xhosa men xa sidingeka sibakhona. Yamasatha hlobo ayenze yambi ngayo into yeXhosa nation. Ndithe kuni xa bendithandaza kulo Thabitha Zolo ndathi umtshato wenu ayizuba umtshato wenu qha. Amen. There's an assignment that is bigger than you. Amen. And uzondiva kakuhle uzamva uThixo uthetha nawe. Umtshato wenu ayingumtshato wenu qha. Kukho izinto uThixo kukho abantu siphe noThabitha abathanda abatshata because they are so in love with each other. No problem ninayo loo nto kodwa yenu niyena connecta ngomoya, and it's a rare thing. Once you connect ngomoya it means ikhona into uThixo ayifunayo yakwamoya uba nina ni-accomplish. Ndithe I don't like what has been said and kufuneka siyophule futhi namhlanje bamncoye omnye sizawuhamba siyophulile. Into ethi Xhosa men are irresponsible. Into ethi Xhosa men they run away. Xhosa men can rather have many houses abafuna usifida but they never feed them, and yet unomntana pha benomntana pha benomntana pha benomntana pha. Nizayilungisa. Ndiyayazi it feels like a heavy responsibility. Ndithi namhlanje uThixo urestore i-order. Umuntu omdala into ayibizelweyo kokokuba abe yintloko futhi abe khona. So uthe angabikho uAdam yafika inyoka. Ke ngoku wena Thabitha xa inyoka ifika funeka ube ngumntu wakwamoya. Listen, ndiyakwazi ungumntu wakwamoya kodwa ndicela ukuxelela kuzofuneka xa ungena kule ndawo utshintshe gears. Ungumntu wakwamoya saving the nation, but ngoku awususeva nje nation and the young people of this nation, you are going to be serving the nation and the nations of the world. Not only that, but families, because through your family, families will be blessed, families will be blessed, families will be blessed, families will be blessed through you.
futhi indoda ibe khona ibe present izazi responsibility yayo ingabaleki responsibilities. Thixo uzanipha abantwana abaninzi. Amen. Abenu nabangabenu. No. Uzawunika uYehova. Nizawuthi take care of ingedama. Siphe gedrethi. Nizawuhoya abantwana abangahoyanga abantu. uThixo kukhona into anibizele yona, and it is about families. Abazikhona families eziligazi. Oh, sana. Zikhona families osiphiwayo zakwamoya. Amen. Zikhona families uThixo kwenzela zona as you move. Ngoba siyakwazi ukayina lezi zegazi. No flight to Dubai. Kodwa impendi yasi. Lento uThixo afuna uyenza kuwe. Uthi ayirestore order. Ndoda imendaweni yakho. Umfazi amendaweni yakho. Ndithi ke nayibona ba iye yakuphasalaka. La order ichitheka because uAdam uye akabikho kwangenelela inyoka. But umfazi une responsibility as much as le ndoda ingekho, but akhumbule into ba yena afuneka angavumele nantoni na. Izinto zivayo zoba yo yababazi abayana kule yana umtshato izinto zabo ziqhaphukile, into zabo ziyenzeka. Vala indlebe zakho. Amen. Focus. So tell them on fix your eyes unto Jesus. Focus. Ngoba eyeni into ayonto nje yothando. Love bets. Eyeni into yi-assignment. Yasezulwini. It's beyond what you are looking at today. That's why nengxaki zenu azizufana nezabanye abantu. Ingxaki zenu sithandwa zabo ayisubazi zitheze ingxaki ezinormal, kodwa ndifuna zeniyazi ni ready for anything enizawudibana nayo. Ngoba xa kukho big assignment namadimoni akhutshwa kusathana abamakhulu, kodwa ndifuna niyazi senilungisiwe, senikwazi umelana nazo izinto enizawudibana nazo ukuze uThixo asalisekise into afuna uyenza ngempilo. Ithe yamoshakala yafika inkosi kwi-covenant entsha, yafika kumnqophiso omtsha. Wathi xa ijonga lento uPawulos wathi uYesu is the husband of the church. Xa ijonga kuncwadi yama-Efeso, what Jesus is the husband of the church, and the church is the bride to Jesus. What xa yithetha wathi, your wife as Christ loved the church. uYesu kuyithande ibandla to a point of dying for the church. So you order ngesithetha ngayo pha eqaleni incwadi yeGenesis ne. Asisiza kuye ama-Efeso sithetha ngestructure. Si-structure sikaThixo esithi indoda mayithanda umfazi owakhe umfazi siphi ne akuthiwa wives wife siphi esithandwa sami wife makathande yakhe owakhe umfazi. Then inika istructure ke ngoku uba okay i-order pha iye yalahleka, kodwa ngoku kuze siyibuyise masibuyise istructure. Umyeni makathande inkosikazi yakhe, inkosikazi mayithobele, so that aba bantu bagadane. Akunawungena mtyholi umthanda umfazi wakho, akunawungena nto uthobela kumyeni wakho, but ke siphe kubuhlungu uthobela umuntu ongamthandiyo. Men, love your wives. Ngoba kubuhlungu
It goes with sacrifice into yomtshado. Uba ufuna uncama libala ngomtshado. That's why umtshado is meant for people abayeba mature, abayazi into ba ndingakhe ndingame lomnye. Uba usenengxaki zokushera wena ngoku kodwa ufuna utshada libala. Forget to stand. Uba petty issues nento zoba you must sacrifice certain things abebomini bakho libala. Ngoba umtshado sacrifice where people die. Not only you see now it has you die. Ngoba wonke umuntu ufuna intando yakhe but umtshado yinto ye-compromise. Akusawuthi yebe ngibawela nami mani la bhola. Bawela ibhola. Uyasubisa kuThabitha ngoba bawela i-revival. Athi yena sithi nalento yebhola. Athi mina apha Thabitha ufuna ebholeni. Ichomi zami zebholeni. Ndifuna ebholeni. Ufuna ucinge kuqala bayochomi yakho yokuqala nansi ngoku. Ayisezizwe eziyabo. Nansi ichomi yakho yokuqala. Kufuneka uthi ba sithanda sam xa sithiwa zokuthola. Kufuneka uyazi ngoba into ezimnandi nizenza kuwo. Awulindeli iitshomi zakho Thabitha. Nansi itshomi yakho yokuqala, nansi itshomi yakho Siphe yokuqala. Kufuneka ndidla ngothi useke sithandwa sam noba singehlelwa yintoni. Into endiyaziyo kwakho ndiyakhona. Yes. Kufuneka sivisane kamnandi. Abasana bami nixabanisi. Ndibana nam sendisithi ayingekile mna ngokuqu. Ajahambe ntusa kudilaka lana uqhuba sithando sami because senjengoba khonto incedisayo. Into ebalulekile ndiyithethile le nto bendifuna uyithetha kungathuwa ukwabantu abahleli kule nto mntakwethu oko kwakuthiwe ziyagquma nge-fast food oko wayegqumile kodwa leyo yi-best friend yakho. Thetha njengoba nje uthetha ke iza kuncedisa uthethe ngobulumko. But into ebalulekileyo Jesus restores the order. Uthi makutshatwe yindoda nomfazi. That's the order. Abuye athi let us restore the structure. Lo makathathe responsibility yakhe nalo makathathe responsibility yakhe. Love, submit. But sitshilo ke uba usubmitha umuntu kamnandi xa kukhuthandwe endlini. Okugqibela nzohlala phansi mamunci. Once there's order Siphe endlini yakho ndoda nomfazi because funeka ezo roles zicace. Once there's structure bakaloku not only shall I just die, you also die. That's the structure. Naye kuzinto ezafuneka uThabitha afe kuzo. Yayiva Thabitha njengoba nje ivuthi ivuselelo athi Siphe kaloku funeka senze into siya ekhaya. Awuthi ndiyoqala kwivuselelo nansi ivuselelo yakho yokuqala. Vuselelo yakho yokuqala umyeni wakho, vuselelo yakho yokuqala yifamily yakho. The reason ndithetha ke le nto is because thina bantu babizwa nje ngokuba ngabantu abasindisiweyo sikhe sibe reckless. Ona tenses beko. Let's go tense. Sikhe sibe reckless. Sileqa icawa. Singafuni uthobela izinto zasekhaya. Xa uleqa icawa kuThixo ayiyo ministry yakho yokuqala. Ministry yakho yokuqala ngumyeni. Amen. Ngoba inhloko yakho yokuqala nansi. Phambi kokuba inhloko yakho ibe nguYesu yena into ebalulekileyo Siphe uba ube wena unenhloko enguYesu. Once that order is in order,
hayi isingesi. Once that order is in order, then you become a covering over your wife. Uthi sethethe izinto uthi khawume mfazi wami ndike ndoyimamela kuYehova athi awubuya nempendulo Tabitha, you submit. Awuthi ndileqa imvuselelo, ndileqa i-conference, ndileqa i-convention, amakhaya aphelile, sibeka icawa kuqala, kanti order kaThixo. It's God, family, church and other things. If family is a color after God, because if they are twister, sikala siyothi church ngoba kwesinye indawo soyika upapa more than God. Fika uthobela izinto zasecaweni uThixo kwayena una relationship naye. So xa ndihlala phansi, God, because he's restoring order, family, then church, career and other things. But siphe ungayenzi inzima indlela kaThabitha. Unobisi. Oh, thank you. Hlala kuThixo. Hlala enkosini mntakwethu. Uyibuze kuThixo into ayisenzeka ungavi amazwi amaninzi. Uthi ladies ngoba uthi you have an assignment as a family wena ngoba God niqala uqalo olutsha as a family. Athi uDavide kathetha uSolomon ku-127 incwadi yendumiso athi unless the Lord builds the house, those that labor, they labor in vain. He is the one who will give you the divine offspring. He is the one also to manzako. So wherever ayetha akupamandla ngoba ingathi siphila wafunda ikhona ingxaki. Amen. He is the one whom you must depend on for your prosperity, for your family. So that endlini ningadisonga sesoro siphuzwe igadi kuhlala kuThixo. That relationship, enhance it, abe foundation, abe siseko seMthixo. Umbuzi ufuna sithini Thixo, nibambane ngesandla nithi uthini Thixo, ufuna senze njani ngoba nine divine assignment, nine divine calling, nine divine assignment. Usungenzi njengabenzileyo phambi kwakho, but wenze njengoba uthetha kaYehova ngoba apha uhamba nomntu ongabizwanga nje kodwa uthunyiwe. And God says nobabili ngoko ndiyanithuma, go and bless families of all nations. I therefore bless you with the blessing of the Lord. Hallelujah. Once there's order, God, family and other things, God restores order. Once there's order and once there's structure, each and every one of you uhamba ngokwe-role yakhe. You do not compete, you complement each other. Once there's order, there's structure and there is positioning. Kuthi noma kufike ntoni sibe nibe ngenyawo uthi not kweyamika, not kwelamika, not kweyamika, not kwelamika. Futhi unamandla utata omekhephini ngefamily yakhe uthi not kwelamika, not kowamfazi. Bathi nogqirha bakutheni, bathi abantwana base bathi uthi ebethe uThixo nge-26 ka-April he shall bless the womb of my wife. Right now I declare it, I decree it. I will have a family, and our calling is for families. We will bless the families of all nations, of all generations. You will be blessed in the nations. You shall be called the blessed ones.
sisobabili Isinikela kuwe. sasihamba siso Mama, sizinikela mama, mama, Isiciko nebhiza yaso yasendahala ubusiness sami isiciko ngabona umuntu nomthelele mntwana naye umuntu bethuna nyosi Jesus bona zathi hayi kasikho oh man, iphelile. Kuphele namazwi kodwa ke inkosi ke kuthiwa mandithi hayi nje kodwa sithanda. We are so happy for you. Amen. We are so happy for you. And siyathandazela Tabitha and your husband. Kuthiwo ke kwathiwa makayazi ukuthi as soon as igqitha into yesayinisa kwathiwa kuthiwa there's a special group yodata naye uzafakwa ethanda engathanda. We must know ke ukuthi by default nawe uzaba part of the crew, but we just want to say we're happy for you and we're happy to see you so happy. Yeah. Hallelujah. Oh, stand my son. Congratulations, Tom. Umtshado mnandi. Akukho nje ezodimila. Zamkezwa nje zokuba zahamba nomakhulu bethu. Akukho nenjani. Ngokuba nomtshado. Kunkulu cela nipha amaphiko. Yes. Vele ndize. Vele ndize. Ayibo. Kaningi nje. Usirayela kaqedwa. Molweni emshadweni, molweni. Molweni emshadweni, molweni. Hayi basingena kubhaliwe. Yes. Siphuma kubhaliwe. Singena kubhaliwe. Siphuma kubhaliwe. Usirayela kaqedwa. Come on, people, prayer, please. Hayi basingena kubhaliwe. Siphuma kubhaliwe. Singena kubhaliwe. Siphuma kubhaliwe. Usirayela kaqedwa. Ufanele na apho manje leke kuzena bag kahle okanye makasaba sizama sithi ambangala mandluna ambangala mandluna Trouble ya malefe trouble ya malefe trouble ya malefe
Siyabulela Nkosi ujikela Thixo besikucelile ukuthi xa iqala Nkosi lemina namhlanje ube nguThixo kuwo lo mtshato mawethu othandekayo inkonzo ke Nkosi leli siyaziyo okuyihloniphile Thixo wethu namandla as this is an institution coming from you. Father, we want to thank you so much for this has been a day that you have made for us to rejoice. Everyone, Thixo wethu namandla, we have made this day yenzeka yanempumelelo. Sithi Nkosi thabathela kuwe lonkuzuko. Thixo wethu onamandla onke. And Father God Almighty sisehlukana. Nkosi namandla kukhona kuqala umtshato kubo. Bawo wethu namandla, it is our prayer, Lord, that you may bless and keep them. That you may shield them. That Father, you may fight their battles. That God Almighty will get everything on their behalf. In the mighty name of Jesus. When the storms of life are raging, for you are God that calms the storm. We pray in the name of Jesus that you may remain God and be true to their lives. And Father God Almighty, we are praying, Father God Almighty, as we leave this auditorium, that you may become a blessing to them, that you may bless them, oh God, that you may bless their families in the name of Jesus. For every marriage that is here, God Almighty, we speak your blessing upon them. Abamitshato yabo Thixo wethu ababengene bengaqinisekanga kwenzeka ntoni na kuthi somandla xa bephuma baphume nentsikelelo oyiwisileyo kule ndawo. Father, we pray, oh God, for the families Thixo wethu ezisihlanganisileyo kumakhaya amabini, that you may remain true and be their God. Siyathandaza Nkosi uthi Thixo wethu namandla bawubona umtshato kaThixo wabantwana babo usukiseke wena ngalo mtshato. Kuthi Nkosi kwezi families nobe kude noma balolo wakho athi kajonga umtshato kaSiphe noThabitha akubona into yokuba wena uyaphila. Bless each and every member of their families, oh God. As we leave this place, we speak your presence, that your presence may not leave us, oh God. Singeni nawe kumakhaya ethu, singeni nawe ezimotweni. Father God Almighty, protect everyone who's on the sendleleni, all the cars, the vehicles, oh God. We speak the blood of Jesus from the top of their roofs unto the bottom of their wheels. God Almighty, we dispatch to the way to Anamanda the angels. Zigeta Nkosi Zabata enzindleleni, Father, wakati wokubani abasuka kwinkalo zonke zeli Thixo wethu bebezama noma noThabitha afike kuYesu. Amen. Ubabalele Nkosi yethu Yesu Kristu, thanda lukaThixo uyise, budlelane kaMoya Oyingcwele buhlale phezu kwethu sonke ngabanye. Athi Yesu Kristu Nkosi yethu abuye baze bonke abakholwa kuye